Ngayong Women's Month, saludo tayo sa mga babaeng hindi lang multitasker, kundi parang may sariling production team sa buhay. Kaya magtrabaho. Yakang-yaka. Mag-alaga. Mag-budget. Mag-motivate. Let's go, team! Minsan, sabay-sabay pa. Parang naka-fast forward, pero steady pa rin ang puso. Sa opisina, sa bahay, sa negosyo, ang mga babae hindi lang sumasabay. Sila ang nagse-set ng pace. Pero higit sa lahat, ang kababaihan ay simbolo ng tapang, talino, malasakit, at tibay ng loob. Kaya ngayong buwan na 'to, hindi lang appreciation ang ibibigay natin. Respeto, araw-araw. Happy Women's Month sa lahat ng female superhero! Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo, sabihin mo Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Kumusta, malipayon nga banwa't Kalibo? Alas 4:35 aton karon nga oras, dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi, and thank God it's another Friday! First Friday of the month, ha? March 6, 2026, mga kasimanwa. Ba, pabor-pabor, ayon-ayon gid, ha, sa mga Catholic faithfuls out there, especially sa mga nagadebosyon sa Divine Mercy. Tapos, hay naya nga Kwaresma pa abi, no? Daya kara nga mga Biyernes, actually, sunod-sunod eon da. Daya kara nga mga Stations of the Cross, Via Crucis, Via Crucis. Maybe sa iba makaron hay naya nga ina sa pilang ka mga karsadahon. Di ba? Kabay pa may mga pulis una sa area, ha? May mga naga-assist man sa traffic, mga ma'am and sir. Prangkahan. Prangkahan. Sa makato, hinduna pa, alas 5 or mangan-angan, dali na lang man. Tapos hay misa dayon. Mayad gid, mayad gid, very good. Kay maswerte ro mga nakakapartisipar. Sa mga naka-experience sayod man nanda ron bisan papaano, ha. Ay, kon atong palibot, abi, puro lang mga politika ro nakikita. Basi kon maimpluwensyahan kita. Duyon do aton nga gina-minimize hanggat maaari, ha? Sa mga nagapati eang, sa mga wa gapati, hay, tueog eang ina. Wa man it problema gid kon wa ka't imo naila, basta importante, at least bukon ka't part it problema. If you don't want to be part of the solution, at least bukon ka't kaparte it problema, sir, ha? Prangkahan. Prangkahan. O, galing kanya-kanya kitang intensyon. Basta importante, hawan aton nga piniino, malimpyo aton nga konsensya sa pag-offer it makabig man sakripisyo. O, sakripisyo ngani kon nagtaliwan nga December, especially sa mga nagabugtaw para nga magsimbang gabi. Kumusta, by the way, rato mga nagsimbang gabi? Basi sanda man do mga nagsimbang gabi ngato. Tapos mapupaintra-intra man sa mga hinapak, mahigko nga mga taktika pag-abot sa politika. Mapoprosesyon ka man abi mana dayon to sa offertory, hagad-hagad ka man to. Ay, kagaw-ay tan-awon na. Pero sige eang, mas manami pa to tan-awon kuno. After all, si Lord man do nagatan-aw. Sa mga igmanghod ta nga kaparehos man katon, mga makasasaga man. Wa man katon pinasahi, ah. Di baga, nagaako ka, and at the same time, nagabalik-balik ka to sa simbahan. Basi pa't aman matunaw kaysa sa wa gid. Abo man kara dayon nga magapabuot-buot. Dali lang barangay eleksyon. Dapat may kaibahan ka dayon karon nga hambae ngani kaina sa production namon ngara sa Women's Month para kang may sariling production team. O dapat may nagaunaw dito. Stevie, baka sa ulo. Before ka magsueod simbahan, may naga-picture eagi kimo nga nagapanguros ka. Tapos nagaguhod ka. Buligan ta ro iba naton nga mga igmanghod nga magtagang. Prangkahan. Prangkahan. Ro eon mga manami nga mga production team, kaparte ka't kasinungalingan nga ginatawag. Pati pagguhod-guhod hay picturan, i-document. Butang din pag-eleksyon hay mabuot, makadiyos. Tinampa, makita mo makadiyos ka. Prangkahan. Prangkahan. Hambae siguro it daya kara nga pispis sa sueod it simbahan. Kita kamo karon? Gabalik-balik ina ro mga pispis. Ina ta naga-istar, gapinamantaw man sa mga tawo kon sin-o ro purilon ag bukon. Kon kalawat ka man na karon, itihan. Ay, sorry gid. Una kita matuod, no, sa mga naga-promote kon nga mga sarili kon dali lang eleksyon. Mabuot, masaligan. Makadiyos, makatawo. Ay, Ginoo ko, patawara kita sa panahon ngara't Kuwaresma. Prangkahan. Prangkahan. Kon mauron somehow kadiyosnanon aton nga mga piniino, hay siguro mahagan-hagan ro problema sa kalibutan. O, abi, halimbawa, ako negosyante ako't gasolina. Na, bukon eon gid man perpekto, pero may kahadlok ako sa Ginoo. Hay man ta ana't mag-take advantage ako sa giyera rito. Aman kada gupok rito it missile, nagataas eagi ro anda nga pagbaligya man it gasolina ay. Sobra man ta nga mga Prangkahan. Prangkahan. Sobra-sobra nga pagginansya, sobra-sobra nga kahadlok. Duyon kuno ro sugid man ta karon on the other side of the coin. Ro pa nga nagapinataas nga presyo, may halo ron nga kahadlok. Hadlok mapierde. Pero ro iba mat-ana, siyempre nakasayod kita, mga padiyos nga negosyante. Bay runa tana sanda, mga ma'am and sir, diretso kita. Anyway, sa alas 4:42 aton karon nga oras, again, first Friday of the month presentation it aton ngara nga palatuntunan. Sangag-sangagon ta ro Biyernes aton ngara't agahon. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed first Friday of the month katon tanan. Pangabay, like and share. May klase pa, may opisina, indi pwede nga magtinamad. If you feel you are blessed right now, nakabugtaw ka, nakalanghap ka it sariwang hangin, nagpadumdom kimo ro imo nga mga obligasyon, oy, huyag eon, indi pwede nga magtinamad. Indi pwede maglinabad. Bangon, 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 bangon. Prangkahan. Prangkahan. Ano-ano ro mga balita nga i-recap ta sa makarang adlaw, aton ngara nga pag-ililiba. Mga balita, impormasyon, may puos man katon or uwa. Pero sa iba, mga kasimanwa, mabigat ang dating. Prangkahan. Prangkahan. Pero before that, syempre, pangabay anay, like and share, naka-live stream kita. Simulcast via Aklan Cable Channel 3. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga live streamers naton, good morning, ha. Oy, sa aton nga mga listeners nga nakatutok katon via Facebook Live man, wa eang nagapindot, wa eang nagapakita, natahap basi hitamyaw. Okay eang ron, mga ma'am and sir. At least nagapasalamat kita nga somehow ginapatihan ninyo raya kara nga palatuntunan sa pagpaabot kinyo't mga impormasyon, mga balita. Posible nga may kahilabtanan or may maiamot man sa inyo nga pagdesisyon sa matag adlaw ta nga pagpangabuhi. Hala, sige, plastado eon do mga gasoline stations. Mga kasimanwa, iya sa probinsya't Aklan nga nagapabatyag eon, nakapabatyag eon do iba. Oy, pangutana, paalin kon umabot sa 90 pesos per liter? 90 pa eang ron. Basi may naila una nga mag-una eagi, mo malang mana ron gihapon, kasimanwang Malbert. 150 ta eagi. Obra eagi 150 or 200. Mayad man ta makapahuway-huway rong environment. Mabisikleta kita kara sa pilang adlaw kon. Prangkahan. Prangkahan. Mayad man ta bisan papaano makadumdom kita, ay, medyo mabuhay eon gid man ako nga wa kabaktas. Baktas ni sa iba naton nga mga igmanghod nga nagahipos-hipos. May edad-edad pa ngani katon, gabaktas gani halin to sa nayang istansya ho, halin Ceres Terminal paagtos tulay. Basta wa gid man baga it ginadalian. Oh, may benepisyo pa sa imo nga health. Suno sa mga pagtuon, ag sa mga nagapati, 30 minutos nga pagbaktas hay nakakatunaw eon it mga kolesterol sa eawas. Nakatao pa it manami nga daya kara nga benepisyo sa aton nga mga tagipusoon. Aron eang galing, kon nagabaktas kita, likaw-likaw kita sa mga area nga masyado nga matawo, abo nga mga usok it daya kara nga motorsiklo ag saeakyan. Di baga? Sayang do pag-walking-walking mo ngaron, ya paglingot mo, speak, baho. Sa wagas ato, porma. Prangkahan. Prangkahan. Wa pa makauli ro aton nga mga counselor, ha? Nakaka-monitor kita sa isa man naton ka friend sa social media. Sige pa ro anda karon nga attender sa Philippine Counselors League. Abang ro iba it ana nagaamat-amat eon pinasaway. Bilin ta sa pangabuhi it iba man naton nga mga nasa hanay man it public service. O, ikiha eang baga ninyo para nga diretsohanay. Sagi pa kamo't usoy it kaapin sa social media, obrahan it isyu si kagawad, obraha it isyu si kapitan. Wa eon tama eon abi ron, mga kiningkoy. Eampusi gid lang baga eagi tubo para nga malipay ka. Prangkahan. Prangkahan. Although anda ta hinampang matuod ron ay, may mga nagahutik-hutik man katon, kataeakat man na, Kasimanwang Malbert, makon pabay-i ro. Alinon mo gid lang ron, may mga tawo ta nga mga talawit. Sa sobrang pagkataeaw, may kaisog nga mag-obra it mga eksena sa social media. Indi man gani kaubos kon nga mga sinamo. Kon mapierde, hambaeon nanda, napikon sanda, la, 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 la. Di ba, ro problema karon, nagalinusoy pa't kaapin social media, possibly maimpluwensyahan pa ro iba nga nagahimunong. Ay, tuod ka? Gusto man naton kon amat social media nagapakatanga ro iba, eh. Prangkahan. Prangkahan. Sanday sin-o ron, may ina man sa inyo karon nga mga kabaranggayan ag kabanwahanon? O, ruyon do literal nga mahigko nga pamulitika. Wa ngani ga-react ro iba ngaron nga mga mas matag-as pa ro mga posisyon. Sa mga makasayod baga nga may mga duyon nga nagakaeanabo sa anda nga mga constituents, ingai nyo man. Pati kamo karon masamad. Di baga? Di baga former Mayor Libacao Nabarosa, sir? Prangkahan. Prangkahan. Kumusta una ihan si former Mayor Charito? Taw-an pa ninyo stress magueang kuno sambilog ngaron. Prangkahan. Prangkahan. Bagay abi, ako untag sa indi, bisan sa bilog nga nasyong Pilipinas kuno. Aron nagapadaeagan hay politika. Ultimo sa barangay tanod may kuan gid, may epekto. Prangkahan. Prangkahan. Ro iba nagapanerbisyo sa barangay, ginaobra nga bueugasan. Wa gausoy it ibang trabaho. Iba ngaron nga mga nagadikit-dikit rin, ha. Gasalig gid siguro nga pang forever hasta sa sunod nga henerasyon, ina na lang sanda magdilinikit. Gamantener it kon ano una, iki. Prangkahan. Prangkahan. Nagapinanghaksing kita. Possibly, epekto man da sa aton nga panahon, ha? O, yara naga-transition, transition eon kita, pero sa PAGASA, wa pa. Di baga? Gulpi nga silak, tapos kibot ka mauean eon mat-a. Ay, mauean eon mat-a. Alas 4:50 aton karon nga oras sa tanan naton nga mga certified, mga suki, mga manugbaligya rin it mainit-init nga malunggay pandesal. Good morning. Mga amigo naton nga mga tricycle drivers nga nakatunganga, nagabubantay man it pasahero ina sa mga terminal. Pag-abot it mga van hay mag-aeagawan dayon it pasahero. Nahangawa gid ang, no? In fairness sa mga nakaka-observe sa mga areas, baga may mga eapit nga mga terminal sa inyo. May mag-abot ngani nga van, hara, nagahagos magbungguan eon, tatlong bilog, apat nga bilog, limang bilog nga tricycle. Pila baga andang rate karon man? O, nga aeagawan da't pasahero, kaabo man pasahero sa daean. Basi kon may anda ta nga sarili nga rate. Kon amat nakikisingit man do mga kolorum. Kon gabii, aga-aga may mga nagabiyahe man nga kolorum. Indi mamasayran matuod kon naya nga safe kauna magsakay. Bukon man it sa pagsunggod para sa iba. Ay, alinon mo gid lang, mansige himakas kita. Kon madakpan eon, matikitan eon, tangis-tangis. Tapos may ma-comment dayon sa social media, nagapangabuhi ro tawo it patas. Paano mo mahambae nga patas, Horman? Wa ngani, bukon ngani it naya nga miyembro it legit nga mga nagabiyahe. Mga kasimanwa, ila ka man karon. Prangkahan. Prangkahan. That's why ro iba ta nagapasalamat, lipay kon makakita checkpoint, checkpoint ro LTO, checkpoint Highway Patrol Group. Para man nga ma-eliminate man. Kon wa kunta nagapinasaway ro iba ag wa it problema, hay wa man problema ro. Galing ro naga-suffer mga pasahero. Sa kaabo makon ko mga saeakyan, maagyan mo, ina nagahueat pasahero, balikan mo, 2 oras after, ina gihapon. Prangkahan. Prangkahan. Anyway, sa alas 4:52, sa tanan naton man nga mga kasimanwa, mga suki naton man, ha, mga nagaamat-amat eon bukas rina nga mga baraka, restaurant, sa mga 24 hours man nga mga burger junctions, good morning. Thank you, thank you kinyo. Sa mga farmers ta, agahon pa nagabugtaw, ay tama ron mana, partner. Ubuson namon makarang agahon da, mapaeaeab kita. Kumusta ro presyo't bugas? May una ngani nga sangkuro baga nga comparison, igto ngani ro giyera sa Middle East. Wa pa ngani magtahaw ro eupok ko naya nga missile ngato, nagtaas eot-a ro presyo't gasolina iya. Hay mangutana man kita, kita abi naton, sige das ro gilinaeab makaron, automatically man ayhan gabarato ro presyo't bugas? Prangkahan. Prangkahan. Kato eon bagang kita mo nga may nagapa-tracer sa inyo ngaron nga area, hay mana pag-agto mo sa tindahan kara, automatically, 50 lang ro gantang. Asa ka pa. Sa tanan naton nga mga pinalangga, siyempre mga suki man naton nga mga pinalangga sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, welcome sa palatuntunan. Sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Again, iririmaw taton. Sa mga ginakahidlawan ta man nga mga kaigbataan, kapartidusan, ginaako man kita or uwa. Mga kaitsura, mga kaugo, o tanan-tanan nyo lang, kababayan, kasimanwa. Kon siin man kamo nga parte't bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Prangkahan. Prangkahan. May mga standby live streamers eon kita, nagahueat-hueat, basahon nanda karon nga mga messages, dali eang gid, no problem. Basta pagkabasa it inyo nga mga messages, ayaw anay kamo't halin, ha. Pero iba'y nagasunggod na. Kasimanwang April Joy Selva Roland, good morning. Kumusta ikaw, Madam April Joy? Pang-April ka nga Joy, hay? Makanami man na pangaean, no? April Joy, September Bright, November Man. Ay. May kilala kamong si November Man? Prangkahan. Alas 4:54 aton karon nga oras. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Okay, dali eang gid, importante may guide kita, no, sa aton karang possible nga transactions kasakuon makarang adlaw it unang Biyernes sa buean it Marso. Pero i-include gid naton sa aton karon nga mga priorities ro pag-take it DTX 500, mga kasimanwa. Why? Makabulig akira sa paglimpyo it imo nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan nga power antioxidant. Raya ro naga-flush out it mga free radicals nga nagtener sa aton nga dugo nga wa kita kasayod naging kabangdanan it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, dali man lang usuyon, sarang mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Standby man sa latest naton nga weather forecast from DOST PAGASA. Madanga-danga ro aton nga agahon. Pero sa mga kasimanwa ta nga nahidlaw mag-walking, mag-jogging, pwedeng-pwede gid. Di baga, kasimanwang Rospino Gregorio, partner, kumusta ikaw? Hambae ni Panggang April Joyce Selva Roland, medyo okay eon man kami iya, Kas, sa kaeuoy it atong mahae nga Ginoo. Amen to that. Nakaka-survive man sa dayang sitwasyon iya. O, ngani, no? Abo man kami ngara nga mga kasimanwa nyo iya sa Pilipinas ag sa Aklan nga nagapangamuyo. Sa mga nagapati man sa power of prayers nga ginatawag. Abo kitang mga prayer warriors. Abo nganing gapakuno-kuno. Kasimanwang Nemesio Rimbulat. Oy, good morning sa mga members it Rimbulat family, ha. Thank you so much. Ag sa mga taga-Ibao, Lezo, Aklan. Speaking of Ibao, sa mga miyembro man it family Ibabaw, ha. Ay, taw-an nyo gid ako't idea. Ibabaw family, good morning. Speaking of Ibabaw, kay Father Ulysses Ibabaw Dalida, good morning. Ina sa may San Isidro Parish sa banwa't Lezo, ha. Dali, dali lang Mayo, abo karang mga piyesta, San Isidro Labrador. Buena mano sa live stream ta, by the way, kasimanwang Rodrigo Di Mapiles Torrefiel, watching from Laguna. Kasimanwang Rospino, Orben Espino Guillermo, nagabaliskad, partner, pasensya gid. Espino Guillermo family, good morning, ma. Sa tanan-tanan man nga mga taga-Altavas nga nakatutok katon, salamat gid. Paalin na ta. Alas 4:58, standby, manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kaburunan. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko at yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Magalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:05. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Welcome back, mga kasimanwa, sa pamukaw-pukaw anay nga porsyon it aton ngara nga palatuntunan. Good morning sa mga kakabugtaw pa eang hag sa mga nagahiod-hiod. Kon sa daily routine mo, ano ro imong unang ginaobra, mga kasimanwa, pagbugtaw mo? Ro iba karon hay ginadakop agi kape. Wa pa ngani ka-gurgle. Wa pa ngani ka-personal necessity. Kasimanwa nga April Joy Silva Roland, ay ihapon pa gata ina sa inyo. Oh. Dali eang gid, dali eang gid sa mga nagaihapon man ina sa kun anano man nga whereabouts man ina kamo, ha, elsewhere. Yeah. Wherever you are. O, gapamahaw ka man, gaihapon, dali eang gid sa mga nagainit it kape runa, unahon ta na lang man anay ra ho. Magisayod anay kita para guided man kita, mga kasimanwa, mahawan aton nga buot kon masayaran ta. Hindi kita masyado nga mag-worry, may mga lakad. Pero aton nga latest report from PAGASA, naka-standby eon, ano? Matter of fact, si DOST PAGASA weather forecaster, Veronica C. Torres, pamatian na bi naton sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, March 6, 2026. Narito rin ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang amihan o northeast monsoon patuloy pa rin ang epekto sa extreme northern Luzon at easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Makikita nga rin natin sa ating satellite image yung maninipis na ulap dito sa extreme northern Luzon, indicating yung mga mahihinang pag-ulan caused by northeast monsoon. Although dito sa Mindanao, may nakikita rin tayong mga kaulapan, pero maninipis naman ito at inaasahan natin na posibleng mas numipis pa all throughout the day. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin yung maulap na papawirin at mga mahihinang pag-ulan dala ng amihan sa Batanes at Babuyan Islands. Fair weather condition naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, kung saan sa may Ilocos Norte, Apayao, pati na rin sa may mainland Cagayan may mga tsansa ng mahihinang pag-ulan, at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon may mga tsansa naman ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin na by tomorrow, posibleng mas lumakas pa yung epekto ng amihan at makaapekto na sa buong Northern Luzon area. At sa mga susunod na araw after that, inaasahan nga rin natin na posibleng mas lumakas pa ang epekto ng amihan at maramdaman ito sa malaking bahagi ng Luzon. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 23 to 32 degrees Celsius, 15 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 23 to 32 degrees Celsius sa may Laoag, at 23 to 31 degrees Celsius naman sa may Tuguegarao. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Tagaytay ay 20 to 30 degrees Celsius at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat naman ng temperatura sa may Puerto Princesa ay 25 to 32 degrees Celsius, ganon din naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw sa Visayas at Mindanao, asahan nga rin natin fair weather condition pa rin at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Inaasahan nga rin natin na itong fair weather condition na may mga tsansa ng mga thunderstorm magpe-persist ng Saturday kahit hanggang Sunday. Pero pagdating ng Monday, hindi nga rin natin tinatanggal yung posibilidad na maging maulan sa may silangang bahagi ng Visayas at northeast part ng Mindanao. At pagdating ng Tuesday, posible nga ulit sa buong Visayas at Mindanao ang fair weather condition at may mga tsansa ng mga thunderstorms. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng PAGASA. Agwat ng temperatura sa Cebu ay 25 to 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius sa may Iloilo at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Tacloban. Agwat ng temperatura sa may Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Davao at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Kahapon nga ng 5 PM, naglabas ang PAGASA ng computation para sa heat index. Sa Metro Manila, as of 5 PM kahapon, ang naitalang heat index ay 36 to 38 degrees Celsius. Sa Coron, Palawan ang pinakamataas na na-compute na heat index para sa kahapon, kung saan umabot ito ng 42 degrees Celsius. Ang forecast heat index naman ngayong araw sa Metro Manila ay posibleng from 36 to 37 degrees Celsius at ang inaasahan nga nating pinakamataas na heat index ngayong araw ay muli sa Coron, Palawan, kung saan posibleng umabot ito ng 42 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay sisikat ngayong 6:10 ng umaga at lulubog mamayang 6:05 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_PAGASA. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan nga po muna ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres, nag-ulat. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:12. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Aton nabatian pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you kay weather forecaster Veronica C. Torres nga gwapa. Fresh na fresh ha, alas 5 gid nga weather forecast, mga kasimanwa. So, atensyon katon tanan sa mga posible nga may mga ginainda kapin pa kon mainit rong panahon. Oh, extra careful. Basi kon may mga ginatago-tago ka una nga sakit sa tagipusoon. Budlay magpasaga-saga makaron aki, especially sa mga senior citizens naton. Kon mainit ro tiyempo, dapat gina-consider man da, no? Mayad man da, grab da rong oportunidad nga makabulig, remind sa mga barangay officials ta, especially sa mga nagatatap sa mga lolo ag lola ta, kapag nagapanupod eon, naga-release it anda nga mga social pension. Prangkahan. Prangkahan. Di ba, sagi ninyo't pinatabok-tabok sa karsada. Pati ruyon nga bagay, namamalisyahan politika. Pareho sa natabo sa may Tambak, New Washington. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Shout out kuno kay Sir Denmark. Kilala man day, no? Mara kuno, ay mabudlay abi i-spelling ana nga pangagan. Abtik gid. Shout out kay Sir Denmark. Nya, ha, ha, ha. Kayo na. Kasimanwang Noemi Santa Maria, good morning sa tanan-tanan, no? Watching from Dubai. Sa Tambak, New Washington, gin-mention ta, duyon do mga sugid-sugid man katon dito. Pero kabay pa ta, in fairness, nga matapos ro mga kinuris-kuris nga mga istorya, no? O, sakyan abi rayon don. Ngani nga kon ikaw promoter ka, promotor ka it mga istorya nga kinuris-kuris, kabay pang indi ka paggabaan sa panahon ngara't Kwaresma. Wa takon it mga kon sin-o rina nga mga ginaapinan. May ginaapinan ta ro insakto. Di ba ga? Kon insakto to sa pihak sa senior citizen nga ginasugid na ginharas ni Kapitan, okay, fine. Kon minatuod man do sugid ni Kapitan Alex, okay, fine. Pero sa mga naga-middle-middle nga wa haeabot, indi takon karon. Basta nagapaaway ka't imo tawo, hay bulok ron, ha. Mga kasimanwa, oh, create it mga fake nga mga account. Mga wa't puos nga mga, kuwan, mga matagaw nga klase. Kon akig ka baga, agto ni agi baga ag bagusua. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Matnago-nago sa mga fake account. Oh. Di ba ga? Duyon do istorya rito nga nagguwa ko nagligad nga mga inadlaw, no? Gina-recap ta baga, dali eang gid. Okay. Speaking of mga senior citizens ngani, ha, mga kasimanwa, si Nanay Mila Natalio, presidente segunda it mga senior citizen sa Tambak, New Washington, mga kasimanwa. Raya rong nag-file it reklamo kontra kay Kap Alex Villaruel. Mga kasimanwa, si Kap Alex, no, may aton nga video interview, ana mat aron nga alegasyon man nga imaw hay wa naghimo, ginpanghiwaea, ruyon ngaron nga ginasugid ni Nanay Mila Natalio. Na kon mga sugid malang man, mga kasimanwa, si Kap Alex may mga ginasugid man. Ag nagapabugae si Kapitan Alex nga maka-testify sigon kana ro pila pa nana ka mga kaibahan sa barangay, although nagahambae man imaw, bukon imaw sigurado kung tanan nga ina, tanan sa barangay, mga kasimanwa, hay quote and unquote ana. Kita mo lang ro mga dibisyon nga ginatawag. Akon ag bukon. Kaapin or kontra. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga magkatabo ngara sunod pa gid nga mga inadlaw, may intervention ayhan nga himuon si Mayor Simonette Francisco? Or pwede na na man da nga gatungan? Pwede na na nga i-tolerate? Pwede na na nga buhinan? Pwede na na nga dugangan? Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Di baga? Duyon do mga realidad yun dayon. Kapin pa hay sa dali na lang ngarang barangay election, kon madayon gid man, mga kasimanwa. Pero iba kara nga mga kapitanes, maano unda, no? Maamat-amat yun da dayon remind sa mga ginpangsuportahan man nanda kon nagligad nga national and local election. Maualigham unda, no? Ay, haraon kita kara, bossing, nano ra, pabay-an mo ra? May ginatawag give and take relationship, mga kasimanwa. Ag sigurado kita, ho. Si gobernor man na, si congressman, si board member, may mga manok nga mga barangay officials nga ginaalagaan. Di baga? Ro iba karon nga mga barangay officials nga may mga magapad-yapad it nasasakupan, maualigham ngun man da. Di baga? I-try abi man na naton nga i-approach si kuan, nahihapad gali anak, anak gali bilog nga Numancia. Na, di baga? Suportahan ta ikaw, pag-abot sa kuan, hay ako man dayon ning suportahan. Ay kon amat nga medyo total panahon da it Kwaresma, nagagwa baga kon amat, no? Sa sangkuro eang naton nga comparison dinha. Ay imaw man da ro naandan yun naton, daya tong namat-an. Kumbaga kaparehos ka baga it ginbaligya ka sa katloan ka bilog nga pilak. 30 pieces of silver. Na, mga kasimanwa, i-endorse ka rito. Pagapit kon ikaw man may mabahoe nga baluarte, pagapitan ka man it kuan, ag guhod-guhoran ka man. Di ba? Natural man lang kuno ra, kada eleksyon, duyon man. May ampo-ampo system. Sakupa man kuna. Now, kon magdaog kun dayon, mga kasimanwa, ay, matik kun man. Mayad man ta again sa mga agsaludo sa mga public servants nga wa tana naga-intra sa negatibo nga pamaagi. Intra ka una in a positive way, iko-comfort dina do mga tawo nga posible nagtagang, and then pag ginatungan baga, no? Mga kasimanwa, nagalala, maguoy kita sa aton nga mga pumueuyo man. Ha? Pati man, speaking of mga senior citizens, ginapasala pa ta kon amat, ginapaugtas pa. Ginatao lang do kwarta nga para kanda, abo pa ta chichi-burichi. Magkagadusmo sa karsada ngani nga mga lolo ag lola naton ngaron, gabaan kamo sa pilang adlaw. Prangkahan. Prangkahan. Mambae sang bilog karon, pinahiwitan ko lang hinduna man rang animal da. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Again, Kasimanwang Noemi Santa Maria, good morning. Thank you so much. Sa iba pa naton nga mga live streamers. Oy, kay partner Mark J. Tercanido Gregorio, good morning. Inagahon gali ro schedule gubong nga to, no? Kay unin nga tatay. Sige. Kay Kagawad Michael Villanueva Solina, good morning man. Kasimanwang Jesus Rario, watching from Lapnag, Banga. Oh, pare sabi kara, imaw pa ko naka-encounter man, nakakita it apelyido ngara, Rario. Mga letter R na, bung letter R apelyido na sa Banga. Relente, Riuntoy, yun. Rondalio family, good morning man. Rentino family, oy kay Sir Nayang Danilo Rentino Dalida, good morning. Sige, sa mga members man it daya kara nga Ribukan family, Ribustes family sa Banga. Oy, kay paring Gerald Jacob and family, pre, nakaon gali man sa Banga PNP station na-assign, inusoy ta ikaw kahapon sa Libacao. Sige, no problem. Kita man gihapon kita, no? Kay Ma'am Fernandez man, gin-usoy man kuno ako. Sa Numancia ka man na-assign, ma'am. Sige. Again, kay Madam or Kasimanwang April Joy Selva Roland, no? San-o imo nga birthday ngara, Ma'am April Joy? Sige. Iba gid man ta ro Roldan family ag Roland family, no? Sige. Okay. Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning man. Gara man yani, Rimbulat family, yun. Risulis family ba, nalilipatan ta man. Prangkahan. Prangkahan. Oh, speaking of Risulis family, na sa may Tagbakan, Poblacion, Altavas, Aklan, sa mga members man it Bracamonte Risulis family, Pasol family, Bayuna family, nayang, siyempre, kanday Maring Juji, no? And family sa mga ihado una nga nalipatan ko gon. Alin mo gid lang nga si ninong mo nga ray kalbo. Deskay Kunanan, good morning. Ag sa tanan nga mga members it Ibajay, Westro Toda. Okay. Kasimanwang Analisa Abayon Peñaflor, kumusta? From Abayon family sa Pinamukan, New Washington, Aklan. Kasimanwang Marcel Mumbay, good morning. Kasimanwang Alwin Carillo Pastera, good morning. Carillo family, Pastera family, mayad-ayad nga agahon kinyo tanan kag Kasimanwang Jacob Bram Resente Idulog, shout out, watching from Bahrain, mayad nga agahon. Padayon pa gid makaron do pagharang it drone. Makaron, sige das ta. Drone missile halin sa Iran paagto sa Bahrain, sus Maryosep, Ginoo ko. Kasimanwang Helen Nagal, madam, good morning. Kumusta? Agahon pa ikaw nagabugtaw? O, Nagal family, Naral, Nakar, Nerbiol family, good morning. Nicodemus family, good morning. Kasimanwang Jenny Anipan Garcia, good morning man. Uy, o, Anipan family, good morning, ha. Elio family, good morning man. Elio Siopaw. Abo kita't mga namimiss aki nga mga suki naton. Ay, kanamat ginakibot kita na nasusukot kita sa mga greeting. Indukta family, Indimni family, Isuga family, sir! Prangkahan. Kay Sir Gerald Isuga na sa Malinao PNP. Dungan gali ro kwan, no? Nalilipat man kita ngara. Malinao ag Libacao sa market day nanda, dungan gali kon Huwebes. Alas 5:26 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Again, mataas baga imong ignat, nalisdan ka maginhawa, nadugaan ka't panabor ag barado ro imong ilong, maghuyag nagapaganakit imong eawas. Senyales ag sintomas ra it trangkaso nga daea it virus. Di magpakuba, relax. Mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Alas 5:26. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Hambae ni Senate President Tito Sotto, mga kasimanwa, or ginkabahala nana, sigon, no? Ro indi pagsaklaw, pagsakop it daya kara nga Anti-Political Dynasty Bill sa mga mistress. Ay, aragoy. Mistress or kapamilya it karelasyon it mga politiko. Ano buot hambaeon kara Senate President Tito Sotto, sir? Ginapalingling mo sanda ra. Ay, ina man abi matuod, no? Sayod man naton don kon sin-o sa aton nga mga banwa, kon may una gid man. Bukon man kita it bulag sa realidad nga ro iba naton nga mga politiko hay may mga aringkingking. Baw paalin kaya, no, kon mapasa gid abi mana raya ngara nga Anti-Political Dynasty Bill, ag ma-include raya ngara mga kulokadidang, mawad-an it papay. Mawad-an it bugogasan. Ha? Nganga? Prangkahan. Prangkahan. Okay. Masobra sa 100 pesos or ano ra? 100,000. Sobra sa 100,000 pesos nga value it shabu rong nakumpiska sa 14 ka mga drug pushers sa Bulacan. Sige das rong away kontra illegal nga droga. Sige. Oy, by the way, may baeay sa Naga City, ginsugod it mga manakaw. Atensyon man katon iya, sige man do libot-libot mga manakaw ngara. 8 million pesos nga value or haega it alahas ag mga gadget. Ay, aragoy. Grabe ta. Okay. Sa Laguna, may 25 anyos nga estudyante binuno, patay! Gera to sa ibang nasyon, iya sa aton nga Pilipinas, politika, away sa politika. Iya sa low version or sa lower version nga mga iskandalo, may mga ginatawag man niya low budget nga korupsyon. Pero nagailinaway it pilang ka mga supporters, create, create kamo una. Tao kon may pangbanggaranon do mga makaraya ngara nga mga klase tawo. Kon ano ro una nga mga pagkabutang sa barangay nga ginaagagawan. Naila man magpakuno-kuno nga mga may pagka-bossy. Bukon man it tanan, no? May ina karon kamo nasayuran kamo sa inyong lugar nga kon makaasta abi mo barangay chairman. Abi mo certified nga barangay health worker. At mga wa ta kayabot-yabot kuno mat kon makaasta abi mo mga lord-lord sa barangay. Dali eang gid, aha, normal kuno ron, ah. Alas 5:30, standby, manumbalik kita pakatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo ron, ah. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Kako, subukan ko lang. Hindi nang maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, kako maganda nga ata kako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang luki kamakaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:35. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, Pagbubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Welcome back, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta sa aton karon nga pag-ililiba, Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Kung Biyernes ag nagasunod ka sa Via Crucis, gina-encourage gid, by the way, ha, it Simbahang Katoliko nga hangga't maaari maglikaw anay sa pagkaon it karne. Prangkahan. Prangkahan. A matter of sacrifice, pagpaiway, mga kasimanwa. Aman baga, by the way, it karne gid. Mga kasimanwa, ay symbolic abi, no? Ikumpara mo ta sa, biblically speaking, tinapay. Hangga't maaari gid ngani hay puasa. Prangkahan. Prangkahan. Rong craving sa ginatawag unod. Di ba nga? Ay, duyon kuno ro naga-connect katon nga mga tawo sa kwan, sa pagpakasaga. And speaking of unod, laman, iba naton nga mga politiko, hambae ngani kara sa kwan, sa anti-political dynasty bill, no? Gasunggod si Senate President Tito Sotto, hamaan wa ma-include ro daya kara nga mga kadidang, mistress, ag anda nga mga pamilya it mga nagakapyot sa politiko. Prangkahan. Prangkahan. Ila gid dayon ako personally i-include ro sa panahon it Kuwaresma. Di ba nga, pagpupamagando ngani nga ginatawag, it's very hard. Matuod man, no? Nga pamagandungan or isikway, akuon ro saga, mga kasimanwa. Bukon eang man it politiko, sa kon sin-o man una. Di ba nga? Raya mabudlay sa community, sa komunidad nga ro saga, pag nakita nga medyo normal, nakaandan, hay gina-insister ta nga tama. Prangkahan. Prangkahan. Normal kuno sa mga politiko, no? Let me use the word mga as a general perception, pero indi man tanan. Normal kuno nga dahil ngani nga politikado ka, may mga magkukablit kimo ina. May magsabak ka diri, sabak ka diri. Ha? Okay, okay it amana ron. Again, sa akon man ang personal nga panan-awan ag pagpati, kon ikaw hay wa ka it obligasyon baga, bukon ka't kasado, bukon ka't pamilyado, pero kon kasado ka, literal nga makahuya. Ugaling ngaron ngani, kita man mismo kon amat nga mga botante, pumuhuyo, ro nagaapin, ay mabuot mat amana imaw. Di ba ga? Maalwan mat amana imaw. Okay. Mabinuligon mat ta imaw. Mga kasimanwa, ngani ginaapinan ta. Kamana man ngara ho, sa nagakatabo makaron. Baga sugon man kita nga mga tawo, akon ag sa indi. Intra-intra man kita sa isyu sa naya nga korupsyon sa social media, pero nalipat kita nga kita man baga sugon. Dahil maybe baton eon man naton nga mga botante, baton naton nga mga tawo nga pagarehas man lang tanan nga politiko. Which is not supposed to be. Abo pa ta kita't mga nasasayran nga padiyos ngani ro anda nga pagpanerbisyo. Literal nga padiyos ro anda nga pamaagi sa paglilingkod sa bayan saan man sa mundo. Ha? Ay ro iba, sa pagkasayod ta, dahil ngani nga may mga kabit-kabit, indi malikawan nga magpati ro mga igmanghod ta, mga pumueuyo, nga ro kwarta nga ginasagod nanda dikaron, hay kwarta man it gobyerno. Di baga, mga kasimanwa? O, halimbawa, ro community nagapati nga normal iya nga may kabit si politiko or even si politika. Ano kaya ro reaksyon man it anda kara nga mga legit nga mga pamilya? Okay eang? Prangkahan. Prangkahan. Di baga? Okay eang kaya sa anda nga mga unga? I do believe bukon ta ron. O, gaw-ay ta. Ay taw kon ano man ta kara rong ginasingit ni Senate President Tito Sotto, no? Ham-an baga matuod, in fairness, wara iya ma-include. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Ay, alinon ta gid lang ron, ay nagakaeam ro ag nagakatol. Mga kasimanwa. Nami magtutan-aw kon amat, no? Kapin pa kon may mga gatherings, nakaposturaho. Honorable rong dating, honorable rong personality. Pero gali hay may mga, ay, nako, ewan. Kahon pa kita karon. Prangkahan. Prangkahan. Pero indi ginatawag nga to whom it may concern. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Anti-political dynasty. Again, aton mat-a sa punto por punto, may mga kahigayunan mat-a nga literal kita nga magaapin kon kita naton baga nga sa isaeang ka partikular nga sitwasyon hay paborable, no? Halimbawa ngani, sa isaeang ka banwa, halimbawa, denikada eon nga ro daya kara abi mana nga apelyido, pamilya, hay nagabuyot it banwa. No? Ag kon nakita ta man nga abi hay asensado, asensado, abo nga mga development, mahambae ka man matuod nga, oh, bagay, palangga ta naton daya ngara nga apelyido ngara, daya ngara nga pamilya. Pagarehas gid man sanda nga public servant, literally, no? Okay eang katon nga pati ro ana nga apo hay SK chairman. Di baga, kon gin-obra nanda, nauapinan man kon amat, no? Basta ngani nga, quote and unquote, okay ro pamamalakad. Ha? Wa ta kita dayon nagasapak sa duyon ngaron nga hambae man ni, tamo ngani, Javier man ngani apelyido man. Oh. Si the late Lolo Evelio Javier, nga ro pagpanerbisyo kuno, bukon ti burugasan, bukon ti paranublion. Pero kon again, ro paranublion nga sistema hay nagtao it pag-level up sa kabuhi it mga tawo, well, why not? No? Alinon mo ro mga layi-layi ngaron. Bagay ro layi ngara nga, or House Bill, I should say. Bukon pa it layi. Mga pag-mindset, ano ra tawag kara ho? Na iya nga conditioning pa eang sa piniino nga basi mat-a matuod mag-aasenso rong Pilipinas, kon do magabuyot man, hay bukon it pamilya-pamilya. Malay naton, di baga? Ro isyu kara nga masubo abi, siyempre, korupsyon. Paano ka makasigurado nga transparent ro pagpamuno, pangginobyerno kon magkapamilya tanan? Halimbawa, sa mayor, umpisa kita, makaisip abi mana si mayor nga mag-obra it isaeang ka project. Wa ot ku-question. Baga, kon ni un sentimo maagto gid tanan sa proyekto, nami kita kunta ron. Kapin pa kon straight mat-a rong mayor abi nga nagapungko. Istrikto, ayaw ta pagpakialami ron, para sa tawo ron. Okay ta ron. Ha? Pero kon may hawid, 1 million abi mana. 1 million eang atong istoryahan, 1 million eang, mga kasimanwa. O, indi una mag-react-react ro mga SB member, hay imo man tanan. Kampod mo ro sambilog, bayaw mo ro sambilog. Even unga mo man sambilog. Wa eot gako kontra ipaobra ta ro aton nga plaza, i-aircon ta. Halimbawa eang, i-aircon ta bilog nga plaza, daya ro budget, wa eot abong hinala. O, kundi development matuod. Pero kon may hawid karon, sa 1 million ngaron, hay akon daw kuan, ha. Siyempre, ako nag-recommend, may akon. O. Tapos hay imo man abi mana rong naya nga treasurer. Ha? Bayaw mo abi halimbawa, treasurer. Or umagad mo kon sin-o na, basta pamilya mo. Do you think wa it malisya? May ina gid eat-a ron man. Taga-tourism, municipal tourism office, abi mana, imo man. Ha? Auditor, imo man. Hay nano eon lang. Prangkahan. Prangkahan. Wa pa't hiabot, abi mana, igmanghod mo man do kontraktor. O. Ngani nga ro transparency nga ginatawag, kaduda-duda. Imaw ron ro ginaindian it mga Pilipino nga nagapati, mga kasimanwa, nga bulok kon magkapamilya tanan do nagabuyot it pangginobierno. Di baga? Wa pa abi mana't hiabot kon imo man nga kapamilya, kadugo mo gid rong hepe it pulis. Okay ta ron kon magamit mo sa positibo nga pamaagi. O. Bayaw, manong, or kon nano una, manang, o kon babayi ro hepe it police station. Nagasalig gid ako nga buligan mo ro aton ngara nga panghimanwa, hay total taga-iya man ikaw. Ubusa ro mga adik tanan. Makaruyon abi mana, no? Ay ugaling again, kon ginapaintra pa, gina-include pati sa hocus-pocus, hay magaw-ay. Amo ngani ron kon kada eleksyon may mga gakandidato abi mana halimbawa nga paryente mo, gina-relieve, ginasaylo sa iba nga banwa, hay malisya ngani. Hay sa politika ta, hay okay ta. Prangkahan. Prangkahan. O, di baga? O, maybe, kon matigayon, ha, nga dugaon eon do makaraya ngara nga klase it sistema, magaumwad gid man ayhan rong Pilipinas? O, maybe. Maybe man lang, ha. Or maybe pa gid, magaisot rong tsansa nga may korupsyon. Mga kasimanwa, may tahap factor. Si mayor ag vice mayor, iba ro andang partido, bukon pa't magkapamilya. Kamana man sa mga SB member, abi halimbawa, bukon it kapamilya. May tahap factor nga ginatawag. Indi kita kadali-dali kara't kuan, ayo, gaharang abi agi mana si. Di baga? Kon amat duyon do mahuga, sa unity may kapalpakan. Anong klaseng unity? Hay kon nag-unite ana sanda nga taguon do kamatuoran sa mga tawo, may mahimo kita, hay? Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! O, dali lang abi mana piyesta sa buean ngara't Mayo, abo nga mga piyesta. Makaisip abi mana si mayor or si mayora nga i-invite naton bilang guest speaker si Ronald Trump. Or i-invite naton abi man, halimbawa eang, kat mga magagko nga mga pangaean, pila ibayad ta karon kana? O, pagwa kana't budget, budget officer, akon ka gid, ha, gumankon ta ikaw. Taw-an naton, pahauman ta it budget nga 2 million si Donald Trump look alike para nga mag-entertainar katon sa pagaabuton ngara nga piyesta. Ayaw eon pagbagabagi ron. Ha? Akon karon do iba. Tapos taw-an mo ngato't komporme si Donald Trump look alike. Ha? Ro resibo ina imekos-mekos eang. Ay, animal nga klase tsapa. Although may iba again, sayod man naton mga panghimanwa nga pinamilya, pero for the past 20, 30 years, wa ka't imo baga't nabatian nga may mga nagpinanakaw. Aba, kay gina-idol ko gid amana ron sanda, sir. Umpisa nga andang pamilya nagpungko. Naduea mana rong insurhensiya. O. Naduea mana rong mga kinantuig nga mga baeos-baeos system. O. Naduea ro pagpinanakaw it anwang iya sa amon nga banwa. Why not? Galing duyon eang abi mana, nano hay pati ro Aklan River may Malaysia pa. Malaysia ag Indonesia. Standby, ma-recap anay kita sa mga naging resulta it STL draws, ha? Basi kon may mga nagpaldo. Unahon ta, siyempre, March 5, 2026, 2 PM draw result. 14 ag 13, bo, grabe man. 14 and 13. 14 ag 13 sa tama nga pagpasunod. March 5, 2026, 7 PM draw result, recap man naton. 4 ag 7. 4 and 7. 4 ag 7 sa tama nga pagpasunod. Sa gihapon, hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Report. Energy Police Report. Alas 5:52 na, ano nga mga balita natipon ni kasimanwang Jenelyn? Go ahead. Ka Malbert, sangka 13 anyos nga babayi nga estudyante rong nasagi it raya kara nga nagapaharurot ngara nga motorsiklo mga alas 5:51 kahapon sa prente it sangka eskwelahan, una kara sa may Barangay Andagao, iya kara sa banwa it Kalibo. Ag sa impormasyon nga aton kara nga nabuoe, suno sa ina it raya kara nga biktima, hay ginasugid nga nagapungko rong raya kara nga mag-ina sa sangka waiting shed, no? Kag gulpi eamang nga dumiretso sa direksyon ko ana kara nga unga, kasi nakapungko rong ana kara nga unga sa waiting shed rong raya kara nga motorsiklo, Ka Malbert. Ag ginasugid nga rong driver it raya kara nga motorsiklo hay nagapang-edaron it mga 15 anyos, ag may sakay imaw ra nga daywa ka babayi, ag wa ta ngani sanda ra, Ka Malbert, it mga suksok nga helmet. Ngani kat masunggaban ta ana, masagi it raya kara nga motorsiklo rong raya kara nga estudyante nga biktima, hay nangayo man ta ngani raya, Ka Malbert, it pasensya sa raya kara nga estudyante. Ag naghambae imaw ra nga magabalik pa idto ngani sa anda ngani kara nga ginsagian ko raya kara nga estudyante, galing hay wa ta nagpakita o kon wa ta nagbalik rong raya kara nga driver it motorsiklo, Ka Malbert. Ag before pa nga natabo rong raya kara nga insidente nga masagi nanda rong raya kara nga estudyante, hay nagakulitan o kon raya kara nga eangas sanda sa anda kara nga motorsiklo rong raya kara nga mga sakay it raya kara nga motor, Ka Malbert, rason nga raya ta siguro rason kaya nagdiretso ta ana sa waiting shed rong raya kara nga motorsiklo kay wa ngani sa focus, kay nagakulitan ta ana rong raya kara nga mga sakay it raya kara nga motorsiklo. Ngani, mayad lamang, no, bukon man ta it maeagko rong nina nga haangkon it raya kara nga sangka 13 anyos ngara nga estudyante, ag naharang ta ngani it raya kara nga nanay man ta ana rong raya kara nga motorsiklo, mao nga wa man gid naiguan it, or wa man nagbaskog abi man ro impact sa raya kara nga pagsagi sa raya kara nga estudyante, Ka Malbert. Ngani, matapos nga wa nagbalik rong raya kara nga driver it motorsiklo, hay ginkamayad lang it raya kara nga mag-ina nga magdangop iya kara sa aton nga estasyon it aton nga kapulisan, ag ginpa-record rong raya kara nga insidente, ag nakabuoe man ta ngani rong raya kara nga mag-ina it picture ko raya kara nga plaka it motorsiklo, ag habuan man ngani nanda it picture dong driver it raya kara nga motorsiklo. Ngani, padayon pa makarondon nga ginatumod it aton kara nga mga kapulisan kung sin-o rong raya kara nga driver it raya kara nga motorsiklo agud maistoryahan rong raya kara nga natabo nga aksidente. Samtang sa dugang naton kara nga report, sangka estudyante rong nagpaabot man it ana kara nga pagkadismaya ag raya kara nga nag-angkon imaw it kahadlok ngani matapos nga makabaton it raya kara nga malisyoso nga komento maghalin sa sangka tricycle driver, iya kara sa banwa it Kalibo, ku Miyerkules, Kas Malbert. Ag suno ngani sa ana kara nga post, no, sa social media, it raya kara nga biktima nga estudyante hay nag-umpisa rong raya kara nga anda nga, nag-umpisa raya sa simple man eata ngani, Kas Malbert, nga pagaistorya ku raya kara nga driver, ag laom ngani nanda hay friendly man eata rong raya kara nga driver, ag normal man eata abi sanda ra nga nagaistorya una-una, Kas Malbert. Pero taga nag-ulihi ta, madya nagabuhay ta rong anda kara nga pag-istoryahan, hay napan-uham ta nanda nga medyo pauman-uman ta ana nga ginatuok sanda ku raya kara nga driver. Ag umpisa sa ueo hasta sa sige gid magpanuok rong raya kara nga tricycle driver, kapin pa sa ana kara nga kaibahan ku raya kara nga nag-post sa Facebook. Ag wa man ta kuno sanda ra ginabuhitan abi man sanda kara nga kawasan or kay nga may physical abi man nga gin-obra rong raya kara nga driver. Ugaling hay ro ana abi kara nga mga ginbuyo nga mga haeambaeon hay madya nagaangkon kanda it kahadlok ag kakuba, Kas Malbert. Kay ana abi kara nga hambae it raya kara nga driver hay nainitan ta kuno imaw ag gusto ani kuno nana nga mag-eaeg-eaeg kaibahan kuno mga estudyante ngara. Ag may hinambae pa gid imaw nga paldo. Duyon pa gid rong ana kara nga ginbuyo nga haeambaeon ku raya kara nga sangka tricycle driver. Ngani nagaangkon it raya kara nga kahadlok ngani sa mga estudyante rong raya kara nga paghambae ku raya kara nga tricycle driver. Ag gusto man ta ngani kunta nanda kara nga sawayon rong raya kara nga paghambae ngani it raya kara nga tricycle driver. Ugaling ngani hay mas hinadlukan ta ana rong raya kara nga mga estudyante sa oras ngani ngato nga nagahambae kanda rong raya kara nga driver. Ngani, matapos nga masayuran, no, rong raya kara nga insidente, hay eagi-eagi nga nagaimbestigar do aton kara nga mga kapulisan, ag bangod man ngani sa gin-post raya kara nga estudyante nga picture ag body number it raya kara nga tricycle, Kas Malbert, hay natumod it aton kara nga mga kapulisan rong driver it raya kara nga tricycle, ag gin-refer do ana kara nga kaso it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station sa Traffic and Transport Management Division rong raya kara nga driver nga ginareklamo it raya kara nga mga estudyante para sa nagakaigo kara nga aksyon, ag nasayuran gali, Kas Malbert, nga tatlong beses eon man nga ginareklamo rong raya kara nga driver sa kapareho nana kara nga ginahimo sa ana kara nga mga pasahero. So, ginasayuran pa naton, ginahuwat pa naton or ginabantayan naton, no, raya kara nga balita, Kas Malbert, kung alin man dong update kara, kung alin dong pag-obrahon sa raya kara nga tricycle driver sa ginahimo nana man sa raya kara nga daywa ka estudyante. Samtang nag-CTR kita sa pila naton kara ka mga municipal police station, hay wa man it mga aksidente or insidente nga natabo umpisa kahapon hasta makaron ngara nga agahon, Kas Malbert. Kara ro aton kara nga maihatod nga balita, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, si Kate Patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. En punto alas 6 aton nga oras. Mga kasimanwa, ginakasubo ko gid, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kasimanwang Ben si my partner, sir, pwede kuno nga magbuyot sa karne? Si kasimanwang Edwin Managbanag ro makasabat karon. Mali-maleta nga karne. Anyway, sa tanan naton again, yung mga certified suki, thank you so much, ha, kay Mr. Rolito Rojero sa Japan. Salamat gid as always. Kabay indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga mga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Again, kabay ro mga blessings nga mga kasimanwa magaturo man katon nga maging blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Tana Fuerte, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apol Zaraspe III, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Prangkahan. Prangkahan.